Täna läks Kiievi poole teele Tallinna esimene humanitaarabi saadetis. Suur rekkatäis sisaldab peamiselt toiduaineid ja hügieenitarbeid, mille linn kokku kogus. Keskpäeval läks teele ligi 24 tonni humanitaarabi. Selle viib kohale Omniva, kelle koostööpartner leidis läbi juhuse Ukraina veokijuhi. Omniva viib selle kohale läbi ühe partneri. Selle partneri autojuht on siis ukrainlanise. Tema soov oli võimalikult kiiresti jõuda tagasi kodumaale ja aidata siis mingite saadetiste viimisega. Nii et antud juhul ta läheb täitsa Kiievisse välja. Loodetavasti jõuab kenasti turvaliselt kohale. Humanitaarabi kogumise protsess kestis nädala, selle sisse mahtusid nii abipakkide kokkupanek kui ka tarne korraldamine. Kui kõik sujub, jõuab saadetis kohale nädala vahetusel. Ta läks tänagi 12 teele ja kohale jõuab ta eeldatavasti nädala vahetusel. Et sõltuv sellest, kui aua piiri peal läheb aega ja kas või kuskil tekib mingeid takistusi. Kõik linnaelanikud, kes soovivad Ukraina sõjapõgenikele vajalike esemeid annetada, saavad seda teha linnaosa valitsustes. Rohkem infot loe tallinn.ee/Ukraina.